Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet
ang purong-puro at aramis mo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. TV. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa waswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered. The family embark, head a outing. By Albay, Sourcing, Cancer Tours. By the city tours around town. For wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even live back, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs, Travel and Tours, it's always savage with a smile. Playbook your ride today, comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 11 minutos, makalipas po ang alas 5 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa kay Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Scout. Gistone Kiliste sa On the Scout. Gistone Kiliste sa On the Scout.
Just don't listen. Wow. On the spot. Hoy, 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 hoy. Hoy, Diyos mo lang na pagkagabi ko lang dyan. Good morning, world. Magandang araw po ng Miyerkules. Hoy, it's a midweek once again, mga tugang. Petsa 19 na po sa bulan na Augusto. 2026. Okay, kami po padagos po na nag-imbitan sa inyo na kita po magsabay-sabay. Sundo po alas 6 ng pagkaaga. Tigdi po sa tuyang pang-Miyerkules na edisyon. Pang-Miyerkules na presentasyon kan sa tuyang programa. Ini po ang programang On the Spot. Sumasa inyo po ngayong araw ng Miyerkules. Ay, siyempre sa pangarap po yan kan Bilog na Pwersa kang Bicol Net TV. Siyempre sa Panginot po kan Samuyang Station Manager or kan Samuyang General Manager Maestro Nel Adtuon. Siyempre po sa pangalan man kan sa tuyang mga sponsors, sa pangalan kan sa tuyang mga katuwang hindi po sa loob sa tuyang programa, siyempre po sa pangalan po tabi nindo ka boss, yaon po padagos na gantabay, siyempre po padagos na nagabang hindi po sa tuyang programa. Ay, maraming thank you ha. At maski malipot-lipot ang panahon, pipirirot pa ang ibayaon na nakaantabay nagsisuro sa irip sa tuyang programa. Ayan ang morag. Kung daiban makasabay, yaon man sa iba mga tugang naghihiling at tig-replay na sa daan sa tuyag programa. Oy, maraming na pag-aga po tabi dyan sa tuyang mga parantabay. Diyan po sa Permel Distrito Cangalmay, siyempre po diyan sa Segundo Centro Reserve Distrito Cangalmay. Ay, magandang morning. And siyempre po sa gabos po na nakaantabay na sa inman po kamong partikan kinabahan. Po nagsasabay-sabay kita po mga tugang nagsasabay-sabay sa paagi po kan sa tuyag programa. Ay, siyempre, maraming na pagka-morning. Diban sa tuyang mga paraantabay ng mga OFW. Saan man po kamong party kan kinabahan. Ngunyan, aday, nagiging pasil na sa daan sa tuyang pag-iriba-iba. Siyempre, sa paagi iyan kan sa paagi po iyan kang online. Kaya, maraming na pagka-morning. Sa tuya po tabing mga paraantabay ng mga FW.
Oy, syempre, happy birthday muna. Sa gabos po na nagsisilibrar kan sindang mga kumplianyo ngunya na pagkaldao. Oy, happy birthday kay Brad Markian Balyeta. Nagsisilibrar kan sa iyang birthday today. Hey, happy birthday tabi pa day. Parahay ka tabi. Parahay ka tabi pa day. And also naman po sa gabos na nagsisilibrar po kansindang mga fiesta. Ay, happy fiesta na lang po tabi. Sa may mga mga espesyal na okasyon. Espesyal po tabi na pagtiripo. Ay, lugod ano? Maging ligtas sa sinmatrayon po tabi ang sindong mga sa selebrasyon. And syempre mga tugang naman po sa yung mga parantabay na nagsisilibrar man po tabi kasi indang mga anibersaryo. Oy, happy anniversary po tabi. Siyempre mga tugang naman po sa yung mga kababayan na iba man po tabi ng mga kamatian. Oy, magparahay. Magpakusog. Bangon. Sabi talaga ni mga tugang ano man po tabi na kandilipisilan. Ano man po tabi na sa tuyang pinag-aagihan. Permiso na po tabi mag-isip ng positibo. Permiso na po tabi mag-isip ng duman kita sa bright side kumbaga. Taano man po tabi na kadiripisilan. Ano man po tabi na pinag-aagihan ka. Hanggang na iyan mga tugang. Igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya permiso na po tabi fights na. And syempre mga tugang naman po sa tuyong mga kababayan, igwa po tabi ng mga kamunduan, igwa tabi ng mga gadan. Condolence po tabi sirikan dati ang programa gini. And Bicol Net TV, padagos po tabi. Na nagpapaabot man sa mga pakikidumamay, pakikisumaro po tabi sa sendong mga kamunduan. Ay, sa mga gusto po tabi magpartisipa, ay pwede na po tabi. Bukas na po sa tuyong media ng komunikasyon sa mga gusto po magpaabot ng sendang mga sumbong, paghanga, pagbati, ano pa, komentaryo, siniba pa, o dyan po tabi sa tuyang comment box. Comment section, pwede po tabi kamo dyan magpadara kan sa indong mga gustong ipaabot. Hindi po tabi sa tuyang programa. Kaya sa mga gusto po tabi na ipaabot sa tuya, pwede po tabi sa paagi yan dyan kan pagpapadala kan sa mga mensahe dyan po tabi sa comment box. Comments. Anong nangyayari sa hila tatagari? Nagsasalbudan mga tugang. Bueno mga tugang, oras sa Pilipinas ay 21 minutos tulos. Ay makalihis po tabi ang alas 5 ng pagka-morning. Duman muna kita mga tugang sa mga dalakulang istorya. Hindi po sa tuyang palibot. Hindi po sa tuyang nasyon. Okay, so pag-asa at yan ko ang taan linya maisihan ta sa pigbabantayan mga tugang na LPA. Ay nakalaog na po tabi sa Philippine Area of Responsibility. Nakalaog na po tabi isa pa ining si Nining. So nagiging dahilan mga tugang kan na raot ni panahon na namamatian po tabi digdi sa tuyang rola. At yan makuha tagiraray and latest forecast coming from Pag-asa. Sige mga tugang, saro po sa darakulang istorya
na nagbutwa na naman po mga tugang hindi po sa satuyang nasyon. Ini po mga tugang na halos sunod-sunod. Halos sunod-sunod mga tugang na nangyayaring mga bayolensya. Digdi po sa satuyang mga eskwelahan. Kaya halos mga tugang nananutaran ang halos sunod-sunod na mga insidente ng pambabaril, insidente mga tugang ng karahasa, insidente mga tugang ng apod kaya kararibukan sa mga eskwelahan, mapapubliko, mapapampublikong eskwelahan o pribado mga tugang, dahil po ligtas, hindi po sa siring kinig mga insidente. And the latest mga tugang na insidente, ini po tabi na nangyari dyan kasuhapon, dyan po sa Ateneo, dyan po sa Zamboanga, na nagresulta mga tugang sa pagkakagadan kan duwang estudyante, kabilang na po tabi suganman. Ang siring kayo po mga tugang na pangyayari, indikasyon mga tugang na ay grabe na, hindi naligtas ang ating mga estudyante. Yaon so kahandalan mga tugang kasatuyang mga kamagurangan. Siyempre kita bilang sa rumah na magurang mga tugang, naiisip naman ang mga siring kayo din po mga tugang na senaryo. Kada bes na naglalaog sa eskwela ang satuyang mga kakian, iyon naman lugod ini ang satuyang naisip. Ngunyan, ano po mga tugang ang dapat kang ibukon kayo ini? Ini po mga tugang na saro digdi ang dobling seguridad na ipapautob sa mga eskwelahan. Bako lang po mga tugang kapag may nangyari na. Kaya, the moment mga tugang, or kapag kinakaipukan digdi mga tugang kimas mahigot na seguridad na pagpapautob sa mga eskwelahan. Pag-checkan mga gamit, kambang, ito gani, so, sa latest na nangyari mga tugang, nakalagsa na po tabi duman sa bang. Ang hapot, paano po tabi ini nakalusot? Paano po tabi ini na ilaog, na ipuslit mga tugang palaog sa eskwelahan? Paano po tabi ini nangyari? Paano po tabi ini umilabot sa punto na nailaog po tabi ini? Duman po tabi sa naunang bita ng eskwelahan. Yun yung pagsasabi ta po mga tugang na kita po tabi ngunyan ta igwa po kay mga siring kayo ng insidente, yaon na naman kayo sa mga subuot, pigigibong mga lakdang, tangani ngayang day na maotoro. Kaya, tangani ngayang day na maotoro ang siring kayo ni, yaon dyan so pag-iisip mo niyan kan mga otoridad, school administrator, maisip sindangon niyan kung paano pa ni mga tugang magibukan ng paagi. Pero kung ini po mga tugang, siguro ko ginibuhan na ng paagi kay ito pa, or nag-isip na po mga tugang ng paghihigpit mga tugang, dahil na po siguro, or may ibitara na po tabi siguro ini. Kaya, kumbaga, it's too late mga tugang na gumibo ng lakdang, ngunyan na po mga tugang na may nangyari na.
Kaya, ngunyan, sabi po, mga tugang duman sa report, padagos po tabi na pag-iimbestigaran pa. Kung ano po tabi sa naging motibo kan na suspetsado, kang gunman, duman po tabi sa iyang giligo. Duman po tabi sa iyang ginibong pambabaril, duman po sa loob kang eskwelahan. Kaya, pati ang ama palan kayo na chief sa Bureau of Custom, just imagine, iyan minsan mga tugang na pigsasabi na sa sobrang kabisihan naman po tabi, sa sobrang kabisihan man minsan kan mga sa tuyong mga parents, dahil na po tabi na monitor. So hero-hero po tabi kan sa tuyang mga kakian. Yeah, just imagine. Paano po tabi ito nakuha? Kan merong hapot dyan. Paano po tabi ito nakuha? Kan sa iyang aki. Paano ito napuslit na iluwas sa indang harong? Kaya importantihon po mga tugang na yaon man ginaray sa tuyang pagripano. Duman po sa tuyang mga kakian, bago magluwas sa tuyang mga harong pasisiring sa indag mga eskwelahan. And also, just a reminder mga tugang, duman po sa tuyang mga kababayan, na if ever po tabi na igwa kita ning mga siring kene sa tuyang mga haro, pakitago tabi duman sa mga lugar na dahil po tabi na bubut-butan. Kaya tapirmi na po tabi na igwa din kapabayaan sa tuyo so magurang kene. Tanata po mga tugang na nakuha, nabitbit po mga tugang kan sa iyang aki sa iyang balil. Just imagine na uminabot sa punto na nambadil sa iyang aki. Dahil niya aram na ipuslit na palan mga tugang sa iyang firearms. And sa ropa, iyon na ini, sabi ta po mga tugang na dakulang impluensya ngunyan kan makabagong teknolohiya. So mga nahihiling mga tugang sa mga online, sa mga nahihiling mga tugang sa social media, na mga siring po kayo ni, piga-arog na po tabi. Kaya, piga-arog na po tabi kayo ni mga nagkakapiraman. Maringi kayo ni arugon. And sa rupa, sa indang nag-iisip mga tugang na kapag ngaya kita ginibo tayo ni protektado ngaya kita kan batas. Dahil man ngaya kita manukukulong. Dahil man ngaya kita kung baga sa liability mga tugang takita ngaya minor, iyan man mga tugang ang nagiging sa inda po tabing padatulan na kumbaga overprotected sinda mga tugang kan mga batas na pinagpapairal po tabi digdi sa tuyang nasyon. Minor ngaya kita kung halimbawa magibok kita kaiyan. Iyo man ito mga tugang sa indang pagkini padatulan nagiging sa padatulan ng datangani po mga tugang na mag-ibos sinda ning siring kini po tabi. Nganyan
Pagulagos-pugos mga tugang sa mga ano ini sa lado kang eskwelahan, pagdodoble seguridad, ano pa man. Ano pa man, nangyari na. Kaya sana maging eye-opener ini mga tugang duman po sa mga eskwelahan na antes mga tugang mangyari ang sining-kining insidente, mag-isip na po tabi ning paagi. Mag-isip na po tabi ning paagi. Tangani po na mangyari ang sining-kining insidente. Kaya, sige. Diretso kita mga tugang, bayaan ta mo ng istoryang iyan. Tabi man duman sa mga kamagurangan ta, pakimonitor po tabi. At bako lang sa paagi kang batil, pwede po mangyari ang siring kini. So mga deadly weapon, mga bladed, mga kutsilyo, pwede po tabi yan. Kaya pakireparo po tabi. And also, the behavior po tabi kan sa itong mga estudyante. Pakireparo tabi, pakimonitor tabi kan sa itong mga behavior mga tugang. Pag taga-kumustahon man po tabi din daw. Matamo lang kaan. Nag-i-engage na pala mga tugang sa mga siring-kiring aktibidad. Kahirak man. Sige. 5:34 in the morning. Ay makaskaso ng oras ha. Makaskaso ng mga tugang ng oras ha. O yan, maliwanag na naman. Yeah. Alright. Hindi po kita sa lado lokal. O kasuhapon. Nagatindir kita mga tugang ning regular na sesyon. Diyan po tabi sa Sangguniang Bayan kan Bakakay. Naging mainit mga tugang so dalagaan. Ipinag-question mga tugang ni Bakakay Municipal Councilor Rodel Villesa. Ito po na naging pasistema man kan pag-abot sa renta mga tugang kan mga baratilyo. In connection iyan mga tugang kan pirang aldaw na sana ha. Pirang aldaw na sana magsisilibrar na kan kapistahan ang banwaan po tabi kan Bakakay. Anong pitya lang yan? 19, 1, 2, 3, almost 1 week na sana. Mapista na po pala dyan sa banwaan kan Bakakay. Sige. Pagwa po tabi ning mga baratilyo na pinagbugtak po tabi dyan sa may sentro kan banwaan. Kung sa pinag-question mga tugang ni Kagawad Rodel Villesa, ito po na naging pasistema. Kaya, galing there's something wrong. Kaya, there's something wrong ngaya. Pag-abot duman sa pagrenta mga tugang, pag-kolekta kang renta, kan bayad mga tugang, kan mga nagrenta po tabi dyan. Enot na enot. Inapod mga tugang so inapod mga tugang so sa municipal treasurer para po mga tugang apoton kung pira ba talaga mga tugang so pinag-aprobaran pinagkasurunduan na presyo mga tugang kang renta
duman po tabi sa kada stall. Yeah. And kung pira po tabi sa nag-uukupar, pira po tabi sa occupancy, pira po tabi sa nag-apply, para po tabi makapagtsinda. Diyan po tabi sa nasambita ng baratilyo. Ganyan. Sabi man mga tugang ka na sa lalo kang treasurer, igwa po tabi as of now, as of latest mga tugang igwa po tabi ning 75 na na nagtututinda po mga tugang dyan. Ganyan. So naging kahaputan mga tugang ni Kagawad Villesa, simple man sana. Pera ba talaga ngaya ang big resibuhan nindo? Pera ngaya ang kantidad kang renta? Ngaya 4,000. 4,000 each mga tugang, each stall. Nagabayad mga tugang ng 4,000. Pero basado mga tugang sa pag-orimbestigar mga tugang ni Kagawad Villesa, Consuelo, na pag-araman niya po mga tugang, may nakaabot sa iyang kaaraman na pigsisingil pala ining mga yaon dyan na nag-occupar, ining mga yaon sa baratilyo, pigsisingil mga tugang kisiti mil, just imagine. So 4,000, naging 7,000. Naging 7,000 mga tugang. So, dating 4,000, naging 7,000. Pero, ang sabi sa treasurer, 4,000 man sa nangaya, ang yaon sa resibo. Dahil mo na yan. Makonsuelo mga tugang kasi, sa info tabi ito na paduma. Ang perberong kahapotan to dyan mga tugang, makonsuelo ta. Sa info tabi maparaduman, so almost 3,000 na ipinagpatong po mga tugang, duman po tabi sa renta. Kaya, so na-find out mga tugang, ni Kagawad Villesa, na araw palan ka ito mga tugang sa naging pasistema. Galing ay paldo-paldo. Kaduang kahapotan dyan mga tugang, nata po tabi si market administrator da. Aligado mga tugang na iyo po tabi ang nagkukolekta po tabi kan bayan. Iyo po tabi ang nagkukolekta kan bayan po tabi kan mga nagrerenta po tabi niya. Ano kadua? Apera parang mga tugang na apera mga tugang kaya na rentang iyan. Igwa pa pala ning pigkukolekta mga tugang na sa Rusanggatos para po tabi sa konsumo sa kuryente. Kaya ni po tabi na mga kaya ni po tabi na mga nag-uukupar po tabi dyan. Alagan, ito pala mga tugang sanggatos na pinagkukolekta, di man kasabay sa resibo, subuot mga tugang. Nailing mo na iyan. Ang kaputan, hindi mayor minting kaputan mga tugang, napaano? Tayo nagtatanong lang, bakit nangyari po ito? Si Sebo, ini si market administrator, sisay po tabi ini para po tabi magkolekta ning siring po kaya. Okay lang ko ta ngaya magkolekta mga tugang. Kung iyan po tabi igwa ning resibo, maski sa Sanggatos po iyan, just imagine per night. And siyempre, bukas man po ang satuyang programa para po tabi duman kay municipal kay market administrator na magsimbag po tabi sa bagay na ini. Yeah. Na magsimbag po tabi sa bagay na ini. Kung baga man
sala mga tugang or sala man so nakaabot na istorya or sala man mga tugang so pag-imbestigar ni kagawad mapahimutikan lamang. Pero mga tugang, sabi ni Vice Mayor Bob Arjona, sinuratan na po tabi ni naman sa market administrator. Alaga day po tabi nag-appeal. Naman po tabi sa ginibong regular na sesyon kasugma. Ang gusto man sa po tabi mangyari ni Kagawad Rodel Belleza. Day man makikibanga. Day man makikibanga. Kundi mga tugang ito po tabi na mapakaray po tabi ang pasistema. Mapakaray mga tugang ang pasistema pag-abot po tabi digdi. Kung magigirumduman ta ngayon, kan uminagi ngayon taon, siring na kaedso naging pasistema, sundo mo yan ngayon, iyo pa ang gustong ipauto. Iling na iyan. Ang apot, mga tugang, nata po tabi na nagkakabilo po tabi if ever man, naginibo po tabi iyan ni market administrator. Nata po tabi nagkakabilo iyan na magibo po tabi ng siring kayan. Sisay ang nasa likod po tabi ni market administrator. Ikatulong kahapotan dyan. And nata po tabi, siguro, ang konseho, ang SB kan baka kay mga tugang, may dakula po tabing papel or may dakula po tabi mga tugang na kapangyarihan mga tugang para po tabi ipaapod tangani po tabi mapasimbang ini po tabi si market administrator. Kaya bagaman pinapudana dahil po tabi nag-appear siguro sa mga masunod na daw pwede po tabi ining ipaapod giraray. Tangani po na matuldukan po tabi ang bagay nini. Siyempre, until mga tugang na dahil po naghahampang ini, dahil po mapapara sa isip kan sa tuyang mga kababayan, na igwa po tabi ng milagrong nangyayari po tabi diyan. 3,000, almost 3,000 mga tugang so ipinataong duman po tabi sa naaprobara na naaprobaran mga tugang na renta, napasain ito. Kung if ever man mga tugang, halimbawa, inapot nga ni mga tugang siyaon dyan sa lado kang municipal treasurer, ang piglag, nakalag po tabi sa resibo and napagkasunduan nga ni is 4,000. The rest, so ipinatong mga tugang na 3,000, i-times mo ito sa 75 na stall. Tiba-tiba man talaga kung iisipon. Tiba-tiba man talaga kung iisipon mga tugang. Si market administrator. Considering po. Kaya ang nangyari. Considering po mga tugang na apot kini considering po kayo mga tugang na nakalusot po mga tugang ining dugang na 3,000 na luwas po mga tugang sa resibo. Ang gusto man na po mga tugang sa pinagpangapudan mga tugang sa ni Kagawad Belleza. Siyempre man po mga tugang sa opisina kang alkalde kay Mayor Nuki na imbestigaran po ang siring na bagay. Saro po mga tugang ang ipinagbubusol baga mga tugang kay ni Mayor Nuki, ini po tabi na good governance, transparency. Kaya, alat kata dari na lobat na so ano ko dege nailing mo na yan
Tulog pa kaya so technician ka. Dahil na mo nito. Sige. Ito po mga tugang na transparency mga tugang. Pag-abot duman sa kumpira mananggad po tabi. Nakaabot po tabi ini sa opisina kang alkalde. Aram po ba tabi ini? Takunda mararot kini ang alkalde mga tugang. So sa iyang tao, nagigibo po ning siring kini. Kaya, igwa po tabi ning siring kini pigigibo. Baka lamang matawan kita ng pagkakataon ng oras mga tugang. Para po na makaulay taman ang alkalde kan banwaan kan makakay. Para po tabi na siring kining bagay. Sa siring po kining istorya na nagbutwa po mga tugang. Although bako man talaga istorya, talaga nagsagibo mga tugang ng pag-ulimbisiga. Si Kagawad Villesa may mga nakauron siya na may nakauron siyang mga occupancy or mga stall na siring po kaan mga tugang sunaging pasistema po tabi sa inda. Again, sabi ito na nga ni bukas po tabi sa tuyang programa, bukas po tabi ang BicolNet TV para po duman sa kasimbagan ni Market Administrator. Tangani po tabi na maipaliwanag niya po tabi ang siring kining bagay. Ang siring naunang bita ng issue na pag-abot digdi po mga tugang sa issue kan pagdugang ning pagkolekta mga tugang duman po sa pagrenta kan mga baratilyo na yaon po tabi diyan sa sentro kan Bakakay. Para sa duman mga tugang na concern ni Kagawad Villesa. Okay, rakman nga kayo ng mga muyaman ko ngayon magdiralin siya ng mga nagtarutinda. Kung lalangkawan mo ngayon ang renta, siyempre nga babawion man iyan duman sa mga palatinda. Kapag luminangkaw man mga tugang sa presyo kaining mga palatinda, pagdain naman iyan kinayakan mga parabakal, malulugi po mga tugang. Pero, lugi kita so still, sa nagkuha mga tugang ng pwesto, obligado po tabi na magbayad. And at the same time mga tugang, iyon na nga inisyo sa iyang pinagpapangapudan, na dapat po mga tugang maging malinaw patas poon mga tugang sa pagkuan ng pwesto. Pag bayad kang pwesto, dapat po tabi malinaw po tabi ang gabos. Malinaw po tabi ang gabos. Nakulang bagay po tabi kaya ini bako po karaw-karaw ha. Just imagine 3,000 ang ipinato. I-times mo sa 75. Pero na iyan. Sabi ka ni Kagawad Villesa, sisingay ang nagbaranga-banga ka ini. Maswerte kayo ni sa mga pero kung isipon tamarangad mga tugang talagang makahirap mga tugang sa parte po tabi kan mga panatindang ini. Tadawa, lang kawan mo ang tagayan, makuha po tabi sila ng pwesto. Sa iyo nga niyang pagkabuhay ninda. Alagan sa siring kining paagi mga tugang. Also, maray kong maglaw po ini sa Kabankan Bayan. Nabilog po mga tugang na 7,000. Kung dae po mga tugang maglaw, di
swerte kay ni po mga tugang. Paldo-paldo kay ni po tabi mga tugang, so magbabarang-abangan. Kaya, tamagi buman kita ni paagi mga tugang tangani ng makarani. Makuata po tabi ang lado po tabi kan market administrator na ini na pig tutokdo mga tugang na iyo ang nasa likod po mga tugang kay ni. Nasa likod po mga tugang kay ni po tabi na isyong ini. Si market administrator da po mga tugang na nagkukolekta. Nagkukolekta mga tugang kan bayad na yan. Aligado mga tugang na nagkolekta mga tugang kan renta kay ni po tabi na mga yaon din sa Barotillo. Yan po tabi sa sentro kan Bakakan. Pinagkakitaan niya. Nailing mo na. Kaya, sarong ini sa mga mainit na pinagululayan kasuhapon. Sana duman po mga tugang sa konseho. Dahil po magtunong mga tugang sa araw po kaya. Kung baga man day nag-appreciate mga tugang ang naunang bita ng persona, ipahiling ninda mga tugang na sinda po tabi may kapangyarihan. Pag-abot po tabi dyan. Sa mga diamond guide kita nagtutubod mga tugang na si Vice Mayor or sa mga councilor daog na po tabi kan market administrator para po tabi dahil ini po maipapod sa sesyon. Sa anong rason mga tugang tangani po na mag-atubang ini po tabi sa sinta. Diamond guide ako. Ako mga tugang diamond nagtutupod na dahil po inikaya na ipapod mga tugang kan SB. Tangani ng pasimbagon mga tugang kan bagay na ini. And as well as mga tugang, ako po mga tugang nagtutupod na diamond gayod makonsinti. Ang alkalde kan banwaan kan pagkakay sa bagay na ini. Saro mga tugang ang sa iyang advokasya. Aram ta naman po tabi. Ini po na pag-abot sa good governance. Siguro this is the time mga tugang na pahiling man kang alkalde. Ang pagsasabi niya, ini po na pag-abot sa good governance. Kaya, siguro mga tugang ini po so panahon para po tabi i-prove ipahiling mga tugang sa mga Bakayanos ang pagsasabi po tabi na good governance. Kaya at ako mga tugang nahihiling taman na yaon man ang pagtrabaho kan sa tuya po tabi ng mga ginagalangan ng mga opisyalis dito po sa Banwaan kan Bakakay. Alagad, ang mga siring po kaining issue, ini po tabi sa mga bagay na dahil po tabi papalampas. Kaya, magkuha na paturuo doon na sana po tabi yan. And dakulang insulto iyan mga tugang sa sainda na nalulusutan po tabi sinda. Nalulusutan po tabi sinda kan mga siring po kini na mga isyo na magdadala po ng digta po tabi sa saindaman na panggogobyerno. Kaya paad lamang sabi ko na sa mga amigo ta dyan sa LGU, sa opisina kang alkalde, baka lamang matawanan kita ng oras na makuha ang lado mga tugang. And personalmente, na maipaabot mga tugang ini po tabing isyong ini. Kung tiripodod mo ining first mail na ipinatong mga tugang
times mo sa 75 na kulao na bagay po tabi yan. Sain po tabi iyan mapapaduman. Iyan ang primerong hapot niya. Sisay po tabi ang manginginabang po kay yan. Iyan po mga tugang ang dakulang kahaputan niyan. Sa bagay na yan. Since nagbutwa po ang istoryang iyan, sana po mga tugang, ang alkalde man po, mag-ibo man po ng paagi, or magpaluwas man lamang po ng magpaluwas mga tugang ni Stephen, manunungod po tabi sa bagay na iyan. Ayan. Sige. 2 minutos mga tugang bago po tabi lumagapak ang alas 6 ng pagkaaga. Diyan tamo na po mga tugang para may puputulunan sa tuyang mga pag-istorya, pag-iba-ibang mo dyan na pagkaaga. Ay abangan liwat kita sa aga mga tugang, siring na oras. Hindi po sa tuyang programa sa pagkaaga. Medyo light sa nakita, bako duman sa mga arugan mga nakagit ang programa ta pagkaaga baga. Medyo relax muna. So iba kaya nasanay garing medyo an tirada mo ngayon garing light lang iyo ta pagka morning makanusun man na pagbungkaras kan liwanag pait na sa imong pag ano diyan. Pero kung may iwasan mga tugan, kung may mga darakulang istorya mananggan, tayo mo maibitaran na minsan mag-init. Pero yan, wala talaga ang istoryang iyan, ang isyong iyan mga tugan, ang lugod. Panapudan taman duman po sa mga nananundan na lugod mga tugang, masusog mga tugang, anyaon po sa likod gini. And mapanimbag mga tugang kung nata po gigibo ini, kung nata po nangyari ini. Kaya, sige, sa liwat sa pangalan po Kambilog of Fersa kan Bicol Net TV, o siyempre sa Panginoon po yan kasama yung General Manager Maestro Nela Duon. Ano tabi si GM, maprograma ka na? Abangan din doon pagbabalikan sa iyong programa man ang Hoy Action 6 to 7 in the morning. And after niya, masunod man ang programang Serbisyo at Reparo ni Sir Manny Moxeyan. Kaya, iyan sa mga pang-agang programa nga antabayan ng po tabi nindo. Digdi po tabi sa Bicol Net TV. Salamat po tabi sa mga sponsors sa mga padagos po na nagsuporta. Digdi po tabi sa lautan sa muyang programa. Oy, maraming thank you sa mga paraan tabay ta na yaon po tabi padagos nagpapaabot ng pagtitiwala pagsuporta po tabi sa satuya. Maraming thank you po tabi sa inyo. Sa liwat, ako po tabi ang sa inyong nakasamay. Digdi po tabi sa pang-Miyerkules na presentasyon. Pang-Miyerkules na edisyon sa tuyang programa. Ang sa inyong po tabi lingkod, Tony Criste. Sagog po kan mga may toltol na giwo alagad kontrabangyo kan may mga ispalinghadong trabaho. Maraming thank you sa galiwat. God bless, bye. Keep safe, Bicolandia. Bye-bye. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado para sa segundo distrito, Marina! Para sa maswag na segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan
pagsulong sa kauswagan. Si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman. Siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Biggs Travel and Tours, your trusted travel partner. We got you covered. From family and Barclay outings, By Albay, Sorsigan, Camser Tour. By the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Wake up your ride today, comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.